Forward. Goso ha. Sa let's go agad. Kukunin ko yung damage. Pushing. Going out, syempre. Scripts ah. Sabi ko mamamatay ako. Wag mo overextend guys ha. Pwede natin kunin yung likod. Ubus na sila. Oh, sige, forward. Flank lang. Forward to the right, tapos lang. Sige, Goso. Sige, Wala na, nagkatapuan, ha? Okay. Palipatin na sila. Easy. Sa taas dito, Easy. dito. Sa taas. Meron ka, tara. Okay, wait natin lahat. One push lang. Ready ha? Nasa harap, don't koy. Yun. Sige, stand. Pauta ko muna. Shota sila ha. Ubus sila. Wala, nagkatapuan na. Asan yung bot? Sa taas. Ubus. Ito, dito sa taas. Ubus sila. Tara, burst na to. Wala to. Yung Jack, dito tayo Jack. Hit lang kayo sa bot. Post Juday yung Jack. Hit lang sa bot. Tayo mabantay dito. Let them to the DPS. Bago. Di sila nakatagal ng ano. Yun lang, sakit. Aray ko. Iwasan niyo poison. Iwasan yung poison. Make pa rin. Walang party. Bakit sila? Pushing. Harap muna. Sa akin, Ravens. Lang tayo. Tara, push tayo. Pag TP push. Puro piso. Hindi na ganito. Tabi niyo. Horn, hoy. Oh, sige, push nyo dyan. Inarangan namin. May pa kayo. Harap. Horn. Oh, sige lang. Oh, kasi puro piso. Okay na. Patay. Dotog. Ano? Pinakapag-TP yun ah. Pushing. Sige, oh. Bakit? Patay. Wala. Dulo. Approach. Wala yun. Wala. Ito na. Matay ako. Uy, napag-TV sila doon. Galing. Pre-mark na pre kung meron. Dito sila sa lobby TP. Sa loob ha? Ako isa. Goso. Everyone, goso. Goso. Silent si Goso. Goso. Last na range. Kung pwede mag-dive. Pag di kaya, TP na. TP na Goso. Orange. Patay. Dasadak. Sabi yung TV ha? Saan si Dodge Koy? Dead. Patay. Oh boy. Oh boy. Boy. Patay. Next. Nice one. Next. Nice. Kailangan dyan, sorry to be out ako. Nice. Check price. Checker flight. Pwede ba? Blue face, kaya? Try to stand, tip it out. Okay. Babalik natin dito sa front sa pababa. Nandito nag-guard sa left. Oo, mag-argue sila sa likod natin. Goso, strike ko stun. Tara. Goso. Ikot ako sa likod. Juday, matang. Poison mo karo. Okay, ito na sa hit na ano. Ako na-blind ako. Call ako. Pwede kayo maglikod dito. Likod tayo dadaan. Dito. Block ulit tayo. Kung pwede. Kunin yung call guys. Hindi, mag-flank ako. Tara. Go. Ayun ang Rubik ko. One by one. Minus one. Tara. Okay na. Sa likod. Pusin kami, Bob. Sasak. Box. Sasak. Kunin ko. Sasak. Kunin ako. Sasak. Sige. Cancel it. Stand. Nice. Okay. Dito, tapos muna tayo. Chat. Kunin ko chat. Right stand. Heal muna. Orbs muna unahin. Chat tapos don't strike. Goso. Wala ka nang titin. Don't skoy. Dead, turning out. Not-chen. Orbs muna. Scripts. Nasa. Ay, wala na. Patay na. Rapis. Oh, piso. Kanyo. Oh boy. TP out. Turf. Checker, guys. Price. Ito Checker na, flight. ito na sa loob. Oo. Nice Juday.